Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kepada Allah, salawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah. Mamak-mamak dun sanak kasadonyo sambah jo simpuh ambo sujudkan kabake kamuko kita nan basamu. Gadang ko indak tasabui gala ketek ko indak ta panggil namo mohon jo maaf kami mintakan. Sabab baalah dek baik itu. Ambo orang ketek mak budo mata darana nalun satampuk pinang umur nan balun setahun jaguang. Adapun nasa malam kini mak mangko tahidang sambah ka mama awal kato mulo tajadi nang pertama sambah menyambah nang kedua sirih jo pinang nang ketiga baso jo basi nang kampek minum jo makan. Adapun nang kami pasambahkan kepada mama nan basamo bukanlah ame nambah bingkah indak do piti nambah bilang bukanlah bare nan bakilo tapi baisi saluang jo dendang mak dalam rangka peresmian pernikahan urang semando nandek kami pribadi mama de anak ambo dosana tibo di urang rumah ate namo Rismanto Joyora. Jadi pada malam kini ko mak dari pihak si pangka la sauju sapangana la saukua sa alemu bagurau kita sakarek malam untuk menghibur dun sanak kami. Namun baato tunyo lai mak dek jarang kita basuo dek sulit kita batamu dek lamo ragu kok tibo mak dek jarang basobok bimbang kok datang. Sangajo kita bahiburan malam kini menghadirkan grup salon dendang. Bak kecik anak orang muda-muda tak kenal maka tak tahu maka tak selanjutnya. Alangkah rancaknya kepada mama dun sanak kasadonyo supaya kita bisa saling akrab. Kok lagu nanti kana bisa diminta, kok dendang nanti sigi bisa di kandaan. Alangkah rancaknya kami perkenalkan terlebih dulu. Salah satu atau satu persatu tukang dendang kita na malam kini. Namun sebelum itu mama ambo kasadonyo bak kece urang karajo indak karajo awak nanti karajokan karajo urang nan kita kakok kok tadayuk beko di petengah jalan mak kok tasangkuik beko di pandakian. Mohon jo maaf ambo minta kepada dun sanak kasadonyo baik itu juga kepada niniak mama kami urang gadang basah berdua nan tinggi tampak jauh nan gadang jolong basuo kok ada kesalahan dalam dendang kita agih namo mak iko balapiak gurau. Jadi makonyo kami perkenalkan sorang-sorang ka mamak dosana kasadonyo daripada personel kita pada malam kini. Dan kamalutok talang sarweh kamambui saluang bak kecek urang. Nampakai baju putih malam kini duduk paling kanan tiba di pentas. Kok tuo nanalun tuo bana mak. Kok bujang iyo latah lampau. Nan banamo Kamarudin anak orang batu sangka kini manatap di Mawan. Alhamdulillah lai dia batu sangka juga kecik beliau. Jadi Kamarudin namo keteknya Sultan Raja Mudo orang imbakan kini. Iko mak ndak do salak nama ranjau sari dewa adalah rimbo. Indak rancak dah kamar tu nama risau tapi kacamata ditupi itu nama gilo kecik orang. Sesudah itu mak kalau kita layangkan pandangan jauh kita tukikkan pandangan dakik tibo nan sabalah kida tukang saluang. Nan banamo mila karmilah as kampungan nasa di kayu tanam kini manatap di Payakumbuh. Rancak nan indak mak rancak bana. Tapi iman didado ditanyonyo. Asa sudah mila kamirlah tibo puluh anak orang padang data. Alun namo disabui adik tu lama ngame. Jadi ragu je bimbang tibo diambo. Kalau nambah namo mak siwit Widya orang imbaukan tinggal di padang data Payakumbuh. Tuo alun mak mudo sadang. Kalau dicaliak-caliak bana bantu anak tamat kuliah. Antah di mahal aku kajodohnya mak. Antah kok lai di Sungai Mangkirai. Sesudah itu mak nama aku tanggung antah malu antah ko bimbang antah ko baal aku caronyo. Malang dek sakijok mato mak mujua dek sepanjang jalan lah sakit kaki tibo disiko bekas dan jatuh dulu.
Kalau beliau wanison orang imbaukan. Kampung Nanasah di Padang Gantiang Batu Sangka, alhamdulillah kini lay rumah di Batu Sangka juo. Setelah itu, nan sabalah kanan nambo mak iko ba pinjam ko kay Bu Rina dosen. Sedang kuliah diisi Padang Panjang. Jadi praktek beliau kasiko. Adik lastri orang imbaukan kampung Nanasah di kayu tanam. Sekampung beliau Jamila tapi bantu aku ciang jemusang. Nah, itulah sama-sama babulunya tu dia. Tipak di belakang mak. Tukang organ orang imbaukan, orang bujang dari dulunya sabana gagah sampai kini. Tuo alun mudo terlampau tapi babini nan indak juo. Kalau di kampung bana mau warlen tibo di musik bana musik warlen. Beliau nama sabana mak pimpinan dari Canber Musik. Kampung Nanasah Sari Alawe sekampung bana kami baduo sasuku pun iyo pulo. Makonyo kami mak bantu pinang balajo sinso. Ya. Ciek pencong ciek umpang. Tipak di diri ambo mak urang nang kama bantu malam kini bukan dosa dia disangajo tapi permintaan dari Pak Wali jo Pak Dewan. Tapasu ambo duduk di siko bukan kerajo dan ambo kakuk tapi baalah mangatokan. Urang minta tolong indak ditolong mak kok ke akhirat kasih kasangkuitnya. Urang Padang merantang Banang dirantang lalu diperampik lalu di Patigo. Kalau dirantang mak namanya panjang elok kita kumpah ndaknya singkek kita ambil saja nan paguno. Kepada mamak dusanak kami para undangan dan berhadir. Allah ko patut gurau kita mulai. Lapih nandari kasih puduang andak manjalang ke Koto Panjang ke kida jalan ke Kampung Patai. Oi udah kamar ganteng ngambilah saluang dari ison jo kawan-kawan nasuh badindang. Jo bismillah gurau kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Kasinggalang induk wan kita lenggoan. Jadi kepada mamak dosana sesudah singgalang induk atau singgalang oyak kapu abeko tandonya kita lai basamo. Kok banyak kita bagi bompuk seketik kita bagi beci habiko. Tulislah lagu di karate layangkan suri agak sapucuk ke pentas kita adoan supaya bisa kandak mamak jodoh sanak kami imbaukan di siko. Dan juga kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Dewan kami Bapak Khairul Lapid, Bapak Wali Nagari Pandam Gadang dan juga Bapak Wendy Chandra Datuk Marajo. Alhamdulillah sempat hadir bersama kita di siko. Jadi Pak, apa-apa nan duduk di pentas kanalah kami nan di bawah Pak. Kami lai batenda pulo tapi kok bocor tenda Pak. Ah, indak pambali tenda ada Pak tapi beko pambali tisunya itu kecil anak dendang. Lah jo bismillah gurau kita mulai singgalang induk wan kita daki. La la ya ana arang ajau
kambangan nalayo tanah jadi lalai ya lalai lalai di manyo oi nyokini lalayo oi lalai jumpa panua gantang balang jiwa ngama kacupaan atigo liwa alai apakai di minang kabalai ragu dari nyoden di nyohalai utuan nanjo sambah salam di anjiwa ngamarela maaf kami minta alai wajoja kokota lampau alai ragu dari nyoden di nyohalai utuan Assalamu pandan badara ini makai bapa di ladang sanju halai kami bapa adibi tuangan alai karam di nyohalai tuan Assalamu bacarai carai nemalai hati senang sanju alai kami diara baru tuangan alai karam di nyohalai tuan Adi tabia kaini wani tabia kanguti dianyo alai wana dianyo mama baikaram dinyoren dinyolalai minta tabia kami bagani mama kairozana mendisiko alai wana mendisiko mama bailapian dinyoren dinyolalai lari jawa Nana baringin lari pakana kai lalai di moko kan tuana gari alai makan tuana gari alai oi di manyo kini alai oi tuano oi ai de yakin semua bani ai adun sana batamua wa malam kini alai samalam kini alai oi di manyo kini alai oi tuano Ketua Bamus Kanagarian Pandam Gadang Jo Pemudah Lora Cipui atau Tanjung Ampalu kecik beliau mengucapkan bagurau samalam suntuk kepada dun sanak kasadonyo kok ketik indak disebut namo kecik beliau gadang indak dipanggil galah dalam harapan beliau kasadonyo
Cuma dek kita mak nan marusua. Urang dek barale ampi etio ari ketua bamus kama ke lagunya. Dipapanjang mak dari ketua bamus. Dede naita alang taba buan de mata laba picuanaka lai halai juana edanaka lai halai ragu de dinyo halai otuana dek kami sayang tak berubah dek sayang batang bananaka lai halai tuana edanaka lai halai ragu de dinyo halai otuana ketua bamus lai datang demak dipandang gadang lai pulo alai lainyo tibo alai karam dinyo alai hoyaya tali kami rantang panjang demak usabani ay mamu tinyo alai mamu tinyo alai ragu dinyo alai tuana ay kapulau harika pulau pulau menjadi yang udang alai tuana menjadi yang udang mama ay latihan ini nyoren inyolan lailan tuana ay bagurau sama bagurau maarang ay magkiray maralay adang alay tuana tewaran tewadang mama ay lagaran ang ninyoran inyolan lailan tuana Nema laki enan jauh datang demak sadodisi ko dulu kita alai dah dulu kita alai oi di manyola kini alai oi tuano oi talika kami rantang panjang adun sana nambe bani emamu kinyo alai kita paare sama lamko alai oi di manyo kini alai oi tuano oi ay baringin na yama adi pakanaka yama adi bawa ketua nagari yama ketua nagari Saya kina si kosa mula bani ama batamu malam kini ama sama nama kini na ya la alui luna atala dirimu ama pandang tajamu di subarang ada di subarang di mayo oi bagalui sayang ajoibo yama badan batamu emang kosanang ada emang kosanang di mayo
Derang banyak andeda ansua bakanda otuan najale kami neda mandendang adanyo neda mandendang anyo di manyo palabuhan deda batam baranca otuan izin balayan neda oe nantado neda nantado di manyo ko iyo awa ama oe kabagura oe ama minta lalagu oe sama lampu nema di panama gadang nema aba mangonyo walau kakar yang nema oe ayah dan oe ama kasih karang asiko oe dalam hiwo nema dalam hiwo di manyo Ay bagura yang masa malam kini ama agak tai itu badan hamba badan hamba di mayu macam adanya ayah di rumah ama asataba ayam kamandiyo Allah mandi rasa ada tiba. Selamat datang kami ucapkan kepada Dusanak Pencadu Gurau Kasadonyo. Daripada Dusanak tagak di jalan ancaklah cari tempat duduk ke dalam tenda. Ambil karate saratu pena sabutlah lagu nantara so tuli di karate nanta sadio agikan kami nanti pentas. Kandak pertama dari Putra Ampalu ke Indang Kayu Tanam kita lendokan. Aba pantun cek lu jurumudi keceknya. Halo pantunnya tadi itu anak orang pakan baso kabalai ka bukit tinggi ari kabalai ari lasanjo jodoh ketua bamus kita nan ibu sampai kini alun babini mungkin marando sampai tu kecek Putra Ampalu. Terima kasih Indang Kayu Tanaman Singgala Mairiang kandak Putra Ampalu ya Singgalang Jaya kita naikkan terlebih dulu.